Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 29 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhulapo chilungamo, ndipo sindizasiya kuyima pa chilungamocho, ndipo zili ndi iwe uzichisatira chilungamocho kapena uzichinyoza, koma pamawa umazakumbukira kunena kuti, "Oh yes, chija cha chamba chija, chija cha misala chija, chija cha kokeni chidanena." Ine ndikalankhula zinthu zimamveka ndithu ndipo zimachitika, olopata chedwa olopata talika. Lero mutapita ku Mulanje, mutapita ku Zomba, mutapita mbali ya Lilongwe, mutapita madera osiyanasiyana, mukakhulupirira mmene tinkanena kalero kunena kuti inu samalirani mitengo, inu musamadule mitengo, mitengo ndi yabwino. Inu musalole anthu inu akumulanje inu kuti madzi apite ku Blantyre. Akukunamizani anthuwa kunena kuti madzi azikupasani munsewu, koma zinkakhala ngati ndine wachamba ndi gulu langa nthawi imeneyo la CPM, Citizens for the Protection of Mulanje. Lero li anthu akulira koopsa kumulanje, Luchenza, Chinakanaka, konse kuja kale kwa Mkando, madzi kulibe ndipo anthu akuzunzika koopsa. Mukaliyang'ana phiri la Mulanje, mupeza kuti lonse lasakazidwa lonse, mitengo kulibe. Chikhalire nicho ati kuli MMCT, chikhalire nicho ati kuli a forest, chikhalire nicho ati kuli a polisi. Koma zoona, Amalawi mwafika powononga chilengedwe chonchi? Mwina mukayang'ana kumene kwasalako bwino kwabwinoko mwina ndi kwa Mulitu, komanso kwa Muliko kuli chiopsezo, chifukwa malo wonse amene akuyang'aniranso muliwo, even olo ku ujeni uku ku Luchenza, ku Thyolo, konse kuja kumene kuja kuli ma forest amuli kuja, anthu alowano chiwewe, akungodula mitengo iyi. Ndiye molo mpite muZombamu, mupite muChikangawa, mupite ku Malingunde, mukapeza anthu ali ndi chiwewe chenicheni chodula mitengo. Ndikumafunsa kuti kodi makolo athu akati azipanga chonchi kalekalero, kodi zimene zizi tikuzionazi, mitengo iyi ikanakhalako? Andipena paka Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni, and makamaka inu aboma mukuyenera kuti mutengepo mbali yayikulu kwambiri kuteteza mitengo, chifukwa tikapusa m'Malawi muno muzakhala chipalamba posachedwa pompano. Mchitidwe wodula mitengo wachuluka kwambiri and it is just too much now, and even apolisi ame akuyang'anira ndithu zimenezi. Tapitani pa road block yapamvera, mukapeza kuti amakala akudusa pamene popo every day, koma palibe chimene chikuchitika. Tapitani msewu wa Zomba, tapitani ku Chawe ini mukaone. So tikamanena kuti ine ndimalangiza, ndikamanena zimene ndimanena zimakhala zenizeni. Zitsanzo za anthu amene akulira kwambiri ndi anthu akumulanje, ndipo asanduka pena pache agalu sopano anthu akumulanje. Madzi mwezi uno sopano wa four, madzi sakutuluka. Choncho tikamalawira mama wangati pano kumakulangizani, sichimakhala chamba. Leronso ndilangiza anthu aku parliament amene ndi siku lofunikira kwambiri posankha speaker, first deputy speaker ndi second deputy speaker. Uwu ndi mwambo wofunikira kwambiri umene umakhonza kugwesa boma kapena usaligwesa bomalo, chifukwa ngati mungasankhe anthu makape amene cholinga chawo afuna azikapanga, azikasusa ndikumachita compromise ma project a boma, ma programs a boma, ma initiatives a boma, muziwe kuti parliament ikasokonekera kwambiri ulendo inu. Ulendo unowo inuyo anthu a boma mukuyenera kuti musankhe anthu anu. Simungadalire speaker, first deputy speaker ndi second deputy speaker a opposition. Nthawi yawo yayiwaja a MCP munaona mmene anasankhirana. Inuyonso ndi nthawi yanu. Apapa mmene zilili, muzikangoyendera ya ACVE. Kodi ACVE Iyi ndi chani? Ndi Sameer Suleman, Victor Musowa ndi Esther Jolobala. Iyi ndiye ndi timu yeni yeni. Ine ndakhalapo ku parliament, ndikudziwa what it takes. Nawo mukangopanga mistake chifukwa cha ndalama, chifukwa pali ma MP ena osusuka kwambiri amene saziwa chimene abwerera kumene koko, saziwa kuti kodi kukhala ku government side ndi chani. Amangolandira ndalama basi chifukwa aziona ndalamazo. Please, you must take Malawi first. Muyang'ane dziko lanu mene akuzunzikira anthu amene akusankhaniwo, akusankhani kuti you should put Malawi first. So nthawi ino ndi ya SVE, Sameer Suleman, Victor Musowa komanso Esther Jolobala. Musaone ngati SVE ndi galimoto latest. Ndi Sameer Suleman, Victor Musowa komanso Esther Jolobala. Mukayang'ana nkhope zimene zizi, look at that woman. Esther is a very dedicated woman, a woman who is well educated, and when it comes to articulation of issues in parliament, oh, Esther sika ndi katundutu. Komanso mukamuyang'ana Victor Musowa, Victor Musowa has been there, evergreen, amalankhula bwino, very intelligent. And you look at Sameer Suleman, a very dedicated guy, someone who has got passion for his country. So ndikufuna ndikupempheni inu aphungu aku Nyumba ya Malamulo, osapanga zofoyira ndikumaka asankha anthu ena aje kukhala ndi speaker wa opposition. It is a total mistake. You need to you know to take Malawi first. Nangati mukufuna kuti ma programs aboma ayende bwino, ngati mukufuna kuti ma bills aboma ayende bwino, ngati mukufuna kuti ma project ena aliwonse aboma ayende bwino, nkhani ya lero lilero ku parliament ndi SVE. Munyengo imeneyi ya SVE, Sameer Suleman, Victor Musowa komanso Esther Jolobala. Ineyo I am putting my weight on this. These guys ndi amene ati ayendese parliament bwino, osakhala manyaka enawa. Awawa ngati anatuluka mboma a MCP, muziwe kuti kwawo kwatha. Palibe chimene angabwerese pa table, anything that is going to change this country. Alephera, alephera, ndi anthu oyipa kwambiri. And in fact, MCP ndi chipani chimene sichinayenerenso kuti chizabwererenso muziko muno moyi. Ndi chipani cha anthu okupha, chipani chozunza chimene chazunza Amalawi. And even president wache sanayenerenso kuchita retain seat kuti ata ati position kuti ati azayimirirenso 2030. Zikungoonesa kunena kuti ku MCP ko kuli manyaka enieni amene sakudziwa chimene akupanga, chifukwa believe you me or not, Chakwera sangazawinenso zisankho. Ndi munthu wokuti anadesa Amalawi kumtima kwambiri. Olo zitakhala zitavuta zitatani, olo amanena kuti ati mbewa zikapanga zikasowa amanona ndi aswisiri, Chakwera sangazawinenso zisankho. So you must know, you members of parliament, today is a do or die. If you want this government, the Peter Mutharika government, to do well, the formula is SVE. Nkhani yathu yachiwiri lero, tikupempha kuboma nkhani ya njala. Iyi nde mwapanga assessment ya hunger, mwayika madera osiyanasiyana kumene anthu ati azikalandira chimanga, komabe anthu ambiri sangakalandire nawo chimanga chimenechi, chifukwa nthawi iti imene kumakhala zinthu zachinyengo ndi nthawi imene makomiti, nthawi imene mafumu amalemera kopsa. Ndipo mukuyenera inu aboma musamale pamene mukulemba anthu, musate ndondomeko yeni yeni, chifukwa kumene kuja kumakhala zachinyengo. Anthu amene amalandira chimangawo, chithandizowo, si amene amayenera kuti azilandira. Ambiri aja amakhala a fake. Chimene mukanapanga china aboma, pamene mukuchita implement program imeneyi, mukanasegulaso ma ADMARC ndikusisa chimanga chija chisike kwambiri, kuti munthu osauka wa kumuzi azitha kutenga 2 tambala ache ndikukagula yekha kagayiwa kache ndikukaperesa kachimangako ndikumadya ndi ana, kusiyana ndi izi zomati tidikirirezo vulnerability assessment, EVAC. Iyayi, imeneja ndi pologalamu yabwino, yes, koma mmachuluka za chinyengo. Over the years ineyo I have observed kunena kuti si onse amene amalandira aja ali olandira. Ambiri aja ndi a fake. Even olo program imene iyi yafetereza, iyi yamakuponi, mumapeza munthu mmodzi ali ndi makuponi mwina 1000, waagula kuchokera kwa anthu, The best is kungosisa feterezayo, kumusisa kuti anthu azikagula okha, chifukwa in that way venda sapeza mpata. Apeza mpata bwanji popeza chinthucho chiwu chasika? Munthu azikagula yekha. Koma in this way yomayendera makuponi iyi, yomayendera kusankhidwaku, anthu ambiri amapanga zachinyengo. Pempho lina limene likupita kuboma mwa changu changu mamawa uno ndi nkhani ya milandu imene ili m'makhoti osiyanasiyana, kunena kuti mukanakhala ndi special court, makamaka milandu imwamba kumamanga awa azikwanjewa amene wawaso ngati sitisamala, nkhani zake zizakhala zomwe zija zongopita ku khoti ndikutulukako pa belo, osazalowaso ku khoti pakana zaka zaka, ndikuzalowaso boma linalo. Mukanayenera kukhala ndi special court. While we commend the police for the swift action imene apanga kwa anthu amenewa, we must also blame the police, kunena kuti kodi anthu amenewa ngati apambowe aku parliament, okhapa anthu, opanga mademo, omenya Namiwa, omuzuza Kalindo, bwanji simagwira nthawi imene ijayo? Apapa ndi pamene pakuonesa kuti polisi sopena pake ili very weak, chifukwa munayenera kuwagwira nthawi imene ijayo. Anthu amenewa azunza kopsa, kupha Maburundi, kuwabera Maburundi, kuwazunza ena. Maburundi yokuliyo sikukuziwika anawatenga ndi anthu amenewa. And milandu imene ikuti iyende bwino, we need to have a court, a special court. Anthu amene wawo sapasa belo iya. And ikanakhalako program ngati yakale yakamuzi ijayo yomwe atenga anthu amene akukasiya kumakako, o volunteer nali ineyo kupita kumakako kumakako adura mitu basi agalu ngati amene wawo azunza kopsa. And pakali panopa pasakhale meseso iya. And iniyo andale mmakonda kumayikirana kumbuyo, pasakhale mese. Tamva kuti anthu enaso akuchitidwa shielded ndi anthu amu DPP momo, kumayimbira mafoni kumanena kuti, "Ah, akubwera apolisi akumangeni." Even iso mkatikati momo mwa apolisimo muliso anthu ena amene akumati ali pa mission yokagwira anthu ndikumayimbira anthu aja kuti thawathawani. Anthu ambiri athawa tikunena panopa. Even ulo musalimamo anthu amene analo anasogolera kukaotcha magalimoto kumponera, kumamenya anthu musalimamo, anathawathawa. Chifukwa chani? System simunayichitenso clean. Munayenera kuyichita clean system imeneyi ya ku polisi. Even mbomamu musamale kwambiri. Ngati simuchita clean boma limene lili, mukaasiya anthu, mukayitengera ya Yesu Yesu chocho kuti ati anthu akutameni kuti, "Ah, no, you are doing better," ati simukubweresa nkhanza. Kankhanza kamafunikatu, kankhanza kamafunika, chifukwa mukaziyang'ana nkhanza zimene apanga ma ministers a MCP, anthu a MCP, zigawenga, simunayeneye kumakhalanso ndi mese iyayi. Iyi ndi ithyoke ithyoke, kubandula kubandula, kumuyika munthu leroli mu ujeni ku polisi, mama wache ndikumugamula, chifukwa milandu iyo ndi ya obvious. Izizi sizoti sizonyengererana, aa, chifukwa chonena kuti anthu amene anachitidwa ma victims alipo, zinthuzo zimaoneka ndipo ankachita kumaoneka. And nkhani ina imene muti musayisiye inu nsanga, imene osayisiya, tinanena paja kuti ngati muti muyisiye tipanga mademo, ni nkhani ya Saulo Sichilimatu ndi anthu ajawo. Izizi ndi uchisiru osalola kuti boma dziko lathu anthu azingophanamo chisawawa. Investigation ya Saulo Sichilima ichitike msangamsanga. Bon Kalindo, zachiwa JB, nzachiwa Ntanyiwa, nzachiwa Mangochi, ma activist a genuine, osakhala anthu ena a fake okuba amene akumabera anthu muzina la ma activist, kumabera anthu. Mukuyenera musamale kwambiri ma activist enani, mukumabera anthu osiyanasiyana, kumatengera ndalama zawo, tikuthandizani zakuti, tikuthandizani zakuti. Mukapusa tizakuulula. Ndipo pano from Jeza Village, TA Mabuka, the most and deadly dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.